Арӡынбеи Леони рымҩадуқәа реихысырҭаҿы есымшагьы амашьынақәа рацәоуп. Араҟа игылоуп Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ. Ашкол хәыҷқәа амҩа ихырҵәоит. Ари аихысырҭаҿы асветофор аус ауӡом фымш раахыс. Нанҳәамз 30 шьыжьымҭан ари аҭыԥ аҿы ҩ-машьынак реиҿасра иахҟьаны асветофор зкыз ашьаҟа аԥхасҭа иуит. Изхароу аԥсҟы зкыз ихаҭара шьақәыргылаӡам. Абри амчыбжь иалагӡаны иҟалеит амҩатә машәырқәа хәба. Ари аҭыԥ аҿы игылоуп амашьынаныҟәцаҩцәа мҩақәызҵо аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа. Аха дара аус руеит асааҭ 8 инаркны 6-нӡа. Амашьынақәа ракәзар, урҭ уахгьы-ҽынгьы иныҟәоит. Арегулировщикцәа ангыло, аинспекторцәа ангыло амашәыр ҟалаӡом, избанзар, еиҿыркаауеит амашьынақәа уаҩҵас ииасратәы. Дара ангыламоуп, абри ахәбагьы иҟалаз амашәырқәа дара ангыламызоуп ианаала, ма ашьжьымҭан шаанӡа, ма уахынла. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ари аҭыԥ. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амҩаду иангыланы рус шынарыгӡозгьы амашьынақәа еилахеит. Аԥшра зықәшәаз, иццакуаз амашьынаныҟәцаҩцәа гәамҵуан. Абри асветофор уажәшьҭа мчыбжьык ҵуеит, аныҟәара ҳаҿуп, аус ауӡом, аилахара ҟанаҵоит, ҳааннакылоит. Уажәы ашкол аусура иалагеит, амашьынақәа рацәахеит, даара иуадаҩуп аныҟәара. Ианыҟарҵо сыздырам, абас иҟоуп аҭагылазаашьа. Аҳҭнықалақь аҿы асветофорқәа рхылаԥшра знапы иану ақалақь ахадара ауп. Аҟәа ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иҳәеит, ааха зауа асветофорқәа реиҭашьақәыргылара ус ишымариам. Иаахәатәуп иаҭаху амаҭәахәқәа, иԥшаатәуп аспециалистцәа. Иазоужьтәуп аԥара. Леон Кәарҷиа иазгәеиҭеит, ақалақь абиуџьет аҿы ишазгәаҭам асветофорқәа абас еиԥш ааха анроулак реиҭашьақәыргыларазы ахарџь. Еидкылатәуп иахәҭоу аинформациа, иҭҵаатәуп, анаҩс ишьақәырӷәӷәаны абиуџьет иалаҵатәуп. Уи зегьы аамҭа аҭахуп. Иахьазы ааха азҭаз иуалуп уи аиҭашьақәыргыларагьы, аха аԥсҟы зку амашьынаныҟәцаҩцәа ма ибналоит, ма рылшарақәа ахьмаҷу иахҟьаны аԥара рызшәаӡом. Иазгәаҭатәуп мшаԥымза аахыс Аҭынчра проспекти Имам Шамили имҩадуи реихысырҭаҿы асветофор аус шамуа. Леон Кәарҷиа иажәақәа рыла, араҟа уи иаарласны аусура иалагоит. Арӡынбеи Леони рымҩадуқәа реихысырҭаҿы иахьатәи амш иалагӡаны асветофор еиҭашьақәыргылахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.